Iji ni Weru TV. Ni tariki 15 mweri wa kanana mwaka wa 2023, inkugwata ugeni ntetoni cia Weru thaa 7, ni umbitagwa Christine Wanjeru. Tukiambiriria ntetoni cietu ni ati mubunge wa Tigania East niwe Mpuru Aburi neumiritie na kumeneria gavana wa kaunti ya Meru niwe Kawira Mwangaza na kumwira we ni mwamba na gakuria mbia cia mwingi. Na augite nkuruki ona ti bishop wa uma nontu wa ubenania na nkinyagia urongo uyu unthe. Nkuruki na amwirite igita ria Okolea ni riathirire. Na riu gatwithire tukirwa ni Boniface Mwongera. Ni karika riria rikwirikana gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amwe na antu baria mucegiritie bonukitie mbeca cia Meru milioni 42 iria ithithirwe kiamukira miario nkurani, na ntuku ya narua mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi narokanirite awe. Mpuru ariuga uju. Na atibati kwithira ndene obisi. Kawira Mwangaza atibati kwithira e ndene ya obisi. Kawira Mwangaza atibati kwithira e ndene ya obisi ya Meru County. Kawira Mwangaza hafai kuwa katika ofisi ya Meru County. Kwa sababu nontu ngugi iria arutite i mboru ya ukinyanga county. Itemia kweleka. Na antu ba Meru ankwenda ubwira, kauma nkare akwaria, bukuthira. Kaba Kiriti Murungi, kaba Nyamunya, ibaruta ngugi ya Okolea kana Irumi. Ankwenda ubwira. Na Kimiru kiuga, ntaisi nionkerie ndu. Kwa antu ba Meru community, Mpuru wa muntu nathukitie, nathukitie. Nkuwa ndene mwaka mzima, mwaka nathukitie, antu batikwigua. Lakini thaa ii, agwatwa igoro, iria antu baigwitikia obwo Mpuru na arakia. Kuu Meru County, batutukana mantu ya Okolea cia ng'ombe. Ng'ombe imwe iriretwa ina kiraka kia black au na kia white mongo. Ng'ombe iria noyo ikuthiurunka ndene Meru community. Na ng'ombe iria ikuthiurunka ndene Meru community, iringirwa kura. Tunenkere uju, ari, tunenkere uju, ari, tunenkere uju, akabwithia macinema yawe. Akareka gekuru akuru, gatine kinya, gatine inya iria, gatine anything. Gwikinywa goro ikajukua. Igekwa Igoji. Igoji, ng'ombe imwe niyo ikuthiurunka ndene Meru County. Na ibo ntukugwatia batwi. Turiuga tutikwenda wamba ndene ya Meru County, na Kawira ukuremwa ni giti kia Meru County. Right now, ubati ukinya nthi. Tia nkurutire bwega muno. Mwongere yeu. Mwongere yeu. Nukwona Catherine Muthure Rukaria Catherine, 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 Muthure, Kathure Rukaria Catherine, Kathure Rukaria Catherine, Kathure Rukaria Catherine, Kathure Rukaria Catherine, Kathure Rukaria Catherine. Mbeca icio iu iria arutite, mbeca icio iu, icio iu, icio iu, muntu umwe, mbeca icio iu, icio iu, muntu umwe, mbeca icio iu. Na tariki 1, tariki 1, tariki 1, ntuku imwe mbeca ikarutwa milioni. Ntuku imwe mbeca ikarutwa milioni. Nicio iu, nicio iu, nicio iu. Muntu umwe, itha, Rukaria, Kathure Catherine, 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 Kathure Catherine. Mbeca icio iu, na tariki icio iu, tariki icio iu, tariki icio iu, raitha. Tariki icio iu, muntu umwe, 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 mbia cia Meru. Kamanda wa Epi kaunti-ini ya Meru na uria urungamirite mauntu megie bwamba bwa ndithia nariritie kambi ya Noloto na buria ikithirwa igiakwa ya gukabanira na wamba uyu wa ndithia, akiugaga iriakwa bantu babega niria igwakwa antu betwi kiongo Igembe North. Akiuga mari au makethirwa makiona kionthe kiria gikuthi na mbere nturani na kinyagia gutigira wamba uyu wa ndithia utikuthii na mbere ta au kabere. Nkuruki naugite kambi ino iri bakubi kurikirua na yambirie gutumika. Nicholas Chabari niwe uri na ino. Kuna posti yetu ya Kirameru, kuna Teketoni, kabla hapa na mara yetu. Kuuma maabitha ba anti-stock theft ibara bakwirigirwo kwithirwa bena kambi yao Lororo bakuretwa 15 mwanka thaa ino, bakara kambini ya borisi ya Kinandu Bar, beterete kambi yao ithi na mbere na kuthuranirwa na kuthondekanua nikenda bathamira agu Lororo. Gitumi giku ikio gitumite county commander wa maabitha ba AP, bara baithagirwa barungamirite kinya gikosi gia ASTU, ariunga ntere ino kuraithiria na auga nakenetwe ibantu au akuthuranirwa nikenda gikosi giki kiamba marema make ogo, nontu ibantu au kiru, no indi igukwenda mantu makai mono gwakwa nyomba buri mpwi nikenda bathamiro. Tumeangalia mahali ambaye ASTU watakuja kujengewa. Ni vitu chache tu inahitajika hapa ndio kambi iwe complete. Ya kwanza ni mambo ya manyumba, iwe ijengwe, na mambo ya maji. Mambo ingine ni mambo ya gari iwe ndio tuko na nini wawe naye, kwa sababu tayari askari wameshafika kwa ground. Ndio sasa kazi iendelee vizuri. Area iko sawa, sawa kabisa, hakuna maneno, kwa sababu sasa unaweza ona umbali, unaweza ona pande hii, iko mahali ambaye strategic place. It's a strategic site ambayo iko sawa. Kambi imenifurahisha. Kuringana na Kipkemwa Chelule, uria niwe murungamiri uyu wa AP ba kaunti ya Meru, ariuga kambi ino ikaya gwakwa bantu agu, igatetheria bunene mantuni megie kwaiga ukaria ntere ino. Hakuna kitu ngumu itakuwa ngumu kwa mambo ya manyumba because kama county government iko na national government iko, hata kujenga ile mabati, kwa sababu hiyo ndio kazi ya urahisi kwa haraka. Alafu sasa mambo ya tent tunaweza kuwa tunaongeza pamoja. Hiyo ndio itafanya askari wakuje kwa njia ya urahisi. Kuma Lororo Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Munini wa Rais niwe Rigathi Gachagua naugite thirikari iri na mubango wa kubira maabisa ma ukaria kiri iwanda cia kaua nikenda cithagirwa igikarua. Uu bwicite kumania na wamba uria withiritwe ukiongereka mono, mono mono kiri iwanda ino. Augite uu ni imwe ya mibango ya thirikari gutigira murimi na nkinyagia mubiashara wa kaua akethirwa agikenera thithino yawe urimini uyu na nkinyagia gutigira wamba uria withiritwe ukionekana mono ukunyiba kana utikwonekana. Katikati ya mkulima na mkunywaji ya kahawa, ndio tunapambana na hao polepole. Hivi juzi walikuwa wameanza propaganda ya magazeti kusema, "Oh, sekta ya kahawa imeharibika, oh, tuko na kahawa, hakuna mtu ya kununua." Juzi walisema, "Oh, hatutanunua kahawa, hatutaki hii mabadiliko, wacha mambo iendelee vile ilikuweko. Wakiendelea hii mabadiliko, tutakataa kununua kahawa." There is no problem. Hata mkataa kununua kahawa, iko shida gani? Serikali inajipanga. Tunatayarisha pesa. Wakisema wanunui, serikali italipa wakulima, tuweke kahawa kwa store, tuitafutie soko. There is no problem. Hakuna shida hata kidogo. So sisi tutashika shingo. Mtavumilia mateke? Mko tayari? Hii watu ni kali, lakini tutapambana na hawa. Unajua sasa ni kung'ang'ana na watu wamekuwa wakituibia. Tunawaambia hapana, hii pesa mnakula, wacha iende kwa mkulima, ndio mwenye kahawa na ndio mwenye kutoa jasho. Shamba ni lake, wafanyikazi ni wake, mbolea ni yake, yeye ndiye mwenye kuchuna, ndio mwenye kupeleka factory. Itakuwaje yule mtu amefanya kazi yote anapata kitu kidogo, yule tu amekuja kuchukua na kupeleka soko anapata kila kitu? Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani. Mtavumilia? Tutakuwa na shida kama one year. One year tutakuwa na matatizo na hii watu. And I want to prepare you, mvumilie. Mtaweka mshipi kazi, mtakaza. Kwa sababu unajua pale wamama wetu wakibarikiwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto, wakienda pale maternity, iko nduru wanapiga huko na kulia kwa sababu ya uchungu, lakini baada ya few minutes unasikia ngemi, mtoto amefanya nini? So hata hii tutaumia hapa kidogo, watatumika kwa magazeti, watajaribu kuzuia, watakataa kununua, mvumilie, because tusipofanya namna hiyo, tukikubali maneno ya hii watu, watatuumiza miaka yote. So ni mzuri tupigane 1 year, 1.5 years maximum. We sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu. Kathaya munini wa rais niwe Pastor Dorcas Gachagua na aruguritie mathomo kana kambi ya mathomo ma gucokaniria mitugo ma kaana ga kabici, mono mono ni kiri antu maria mathungirite kiri utumiri bwa ndawa cia mbugita kana maria matuikite nkombo cia ndawa ino. Ni baria arugurite kiri kibaro kia Jamhuri kaunti-ini ya Nairobi. Augite nkinyagia maria mabotetwe mono makethagirwa makibirwa kiri ikaro cia gucokaniria mitugo kiria kiri nteere cia Limuru, na kuria antu kiri kuruguria guku matikethirwe makimenaga antu ta mama magwatage njara nikenda mabota kwirutaga kiri ukombo uyu wa ndawa ino cia mbugita. Kanyumba kangu kama pepa pepa, kalibomolewa na City Council, na sasa mimi sina pa kulala, mimi nalala chini ya malori. Nataka nikuombe hivi. Si tunataka kutembea na vijana wetu hawa. Lazima tufikirie, mama anafikiria. Na yenyewe tunamwombea Mungu, yani ameona sisi tulitupa tu vijana na tuliwatupa. Mimi kama mama nasema hivyo, tuliwawachanga tu mahali tukawasahau. Tukaingia kwa chama zetu, tukaendanga machama, hatujui mnakula nini, mnaenda wapi morning. Mam, hiyo ndio ilileta shida. Chama, nini, wamathe tunakuwa busy, tunasahau. Kila ninapowaona hata huko kwa streets, nikiwaona huko mitaani, nawaambiaga hata mimi nilikuwa huko kwa ghetto. Wale walikuwa wanaonanga mitandao, ninawakwambia mimi nilitoka ghetto ya Kiandutu. Kama ungekuja 1972, ungenipata hapo. Unfortunately, wengine hawakuwa wamezaliwa. Lakini kutoka Kiandutu, kutoka Korogosho, kutoka Sinai, kutoka pale tumetoka, haijalishi, Mungu atawabariki, wacha niwaambie. Community-based rehabilitation is an internationally accepted practice in rehabilitation that encourages the involvement of community in the rehabilitation process and the easier reintegration of those who are in drugs and who get treated. We have also witnessed the profound impact of our ongoing boy child feeding program in South B at PEFA Church, and we want to thank you for the 400 young men who are feeding there. Kiri nteto ciingi, barabara ya Kiracha kuthii mwanka Gitogoto wandini ya Magumoni ni ndugurie nikenda kurimwa na gwikirwa maram ni thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi. Akiaria indi ya uruguri uyu, minista wa barabara kaunti-ini inu niwe Giti Kijiru, na uritie akari kwithirwa makimenyera barabara na matige kuthukangia, kinyagia kwithirwa makimenyera karabati na kinyagia matigateme miguo. Nkuruki ni mauritie akari kwethagirwa mono magitumira obici cia gavana iria iri ndani ya mawandi, nicio obici cia ward admin, nikenda mamabiragira mathina mao na makethirwa magikinyira gavana. Akari namo ni makenerete uthondeki uyu wa barabara. Haya, waziri, waachilie bendera sasa, twende! Makofi! Intere cia Gitogoto, wadi ya Magumoni, ara muthia muthia thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi gukurukira minista wa barabara, Injinia Giti Kijiru, iruguritie kuthondekwa kwa barabara ya kuuma Kiracha kuthi ntere inu cia Gitogoto. Kuringana na Giti, barabara ino ikaenjwa ikiaramagua na yenjirwe miungura ya rutere ya gukurukia ruuji rwa Muguo, na icoke yikirwe maram iri njira ya kuthiriria akari ba ntere cia Gitogoto kinyamara gia kuthi cibitari na thokoni iria iri akubi na njira cia nchangiri. Ria barabara ni enabler ya development ya community. Community yetu ika develop bwega, ukimenya kinya watugirwa Chuka ria gukuura. Wona nkari yaku, ugeetia mucii utena stress na utena thina no iriku. Nani nkwenda kubwashua on behalf ya Governor Muthomi Njuki that wira iria yonthe tukuruta, twimiruta bwega, bura ikandum today, tomorrow, na auke, na auke imianka. Murugamiri wa wadi ino, Alex wa Festo, nameneretie mucemanio uria waruthirwe ntere cia Karandini, utongeretwe i mubunge wa icigo ya Chuka Igamba Ng'ombe, Patrick Munene, wa kwambiria uthondeki bwa barabara ino, bura amwe na ugu ataburutha. Kwina atongoria twathurire guku, wira wao ni gucaria tu meeting twa kwaria magicengaga ngavana, na metokanyua murio ntuku ino. Wira wao ni kwaria u makarutha barabara, lakini matirutha. Barabara ino tika ngavana mbia kumithondeka umuthi mena CC. Ukathikiriria mutongoria munene akiuga nimo mathondekete. No mwana mumere nontu barabara ino ni kuthondekwa. Nimatige gutuika antu maria monaga mukwene athiite na barabara, akuite mwana, makambia kuuga, "Mwana uria ni wakwa." Ibwiji bwega, kuri mantu mara devolved, na barabara ta ino tukurutha, i devolved. Ino ni ya county. Kwina function chingi ta cia gwaka ma secondary cia national government. Gutiji ugu? Ariuria atongoria ba giciaca barute wira bari na mworoto wa kuguna akari, bantu a gutumira mirandi ya uthii na mbere kuringa ciaca. Atongoria monthe mathuranaga, wa muntu augaga buria akwenda kurutha. Ti sawa? Tukuthiria mwaka umwe kuma twathurana, na ntisi antu bau bonthe mwathurire makanenkerwa appraisal, muntu angiandika aubite atia? Ngavana no aandike akauga akureta indwa, akureta tractor. Twina ward administrator wenu ai muntu bwiji bwega, muntu very active. We wengwa, nwe gwe mashinani, metho ma ngavana Njuki, nwe ari uku igita rionthe, tio tutiaa na rionthe, na nwe autwira kinya barabara tekana ino, ona ingi, ona kinya ka footbridge aka bukugaga gakuringaniria kuthi bwa Embu County. Itukaiji na twirite. Injinia Giti na kuria akari bamenyagire barabara riria ciathondekwa, bakirigagiria winyangia bwa mitaro ya ruuji rwa Muguo amwe na culvert. Untu buria bukuruthwa bwa barabara ka bwa community, including kurutha cibitari, gwaka guardrails, icienu, ti cietu. Meani bwitigiria muntu no uriku athukia guardrail cia barabara, aura culvert cia barabara, nontu inu icietu twinthe, icio iku provide protection. Kinya gwe twina road marshals, baria bakumenyera barabara cietu, tio twingwa ta community members ba Magumoni, ba Gitogoto, tumenyereni barabara cietu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Gatunogoke banini, ncoke na nteto nkuruki. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours, asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Uraigua nkuma ya Kenya Airlift Program ni mubango juria jugutetheria aritwa ba Kenya kuthomera ndigiri mwanya mwanya cia masters nthigurune ya Amerika. Kwigwatira kanya gaka, no mwanka withirwe uri na grade ya C plus gwitia kiri KCSE na second class honours kiri degree ya university. Guciandikithia, riungira mutandao jwetu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Obisi cietu iri Royal Business Park, 4th floor, Njuri Ncheke Street, Meru Town. Turingire thimu gukurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program. Passion led us here. Yetu Sacco iri na nkuma injega kiri aritani, ariti ngugi bonthe ba thirikari, na kinya kambuni iria turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura uturo bwaku gukurukira Super Mapato Loan. Nkuma injega ni ati utitwa guarantor, utitwa shares, na no urie loan ruru na miaka 8 na interest ya 1%, reducing balance. Kwona utungata bwa Super Mapato Loan kana bungi, turiungire branch yetu iria iri akui nagwe, kana waranirie natu gukurukira namba yetu ya thimu 07111 038 000 kana info@yetusacco.co.ke kana www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Uramenya college iria itongoretie nthigurune ya Kenya na uthondeki bwa CEOs na ene ngugi iciariritwe aja Meru? MIBS College, iria niyo Meru Institute of Business Studies, nandi turi na campuses inya: Meru Makutano, Meru Town, Isiolo na Key College iria iri Nairobi. Ni tukugwata ugeni kiri mega graduation yetu iria ikethira iri tariki 10 mweri jwa 11 mwaka juju jwa 2023. Ijeni tukenere utugi bwa Ngai. Nkuruki ya gicunci kia 80% kiri aritwa betu ni bakuthondeka mbeca ciao bongwa. Ciandikithie narua kiri intake ya September, wigwatire fee discount na gicunci kia 10%. Aritwa baberu ni tubaejaga free bonus courses ta mobile phone repair, CCTV installation, baking and pastry, video production, music production kana DJ. Jokia barua ya admission kiri campus yetu yonthe, kiri website kana uringe thimu kiri 0720 967 249. MIBS College, turning skills and talents into income. Twina nkuma injega kiri arimi bonthe Kenya na aria tukureterete ndawa imuthetu. Ai Premium Lime kuma Kaptui Meadows Company Limited iri na mainya na rigwi ri iguru mono gucokaniria muthetu juria jujuri acid, kujwagirithia na kujwongera inya, kenda ruo na nitrogen itonya bwega muthetune, ni ukwongera calcium, magnesium, minerals na bingi kathumba, gukinyaniria mubatu ja kimera niuntu bwa kwongera maciara. High Premium Lime ni kwonekana nchukune cionthe cia thirikari jacio NCPB na ciringi 500 aki gakunia ga kiro 50. Kumenya mantu nkuruki jegie High Premium Lime, ringa thimu 0727 940 000. O ringi inkugwate ugeni. Tukithii na mbere na nteto cietu, ni ati aciari na nkinyagia arungamiri ma kithomo kuma kaunti-ini ya Embu ni makuromba thirikari gukurukira ministry ya kithomo kwithirwa ikiandikithia cukuru ya primary ya Dallas iria makuga ithiritwe ikithomerwa itiandikithitue kithirikari. Anateremkia, anaenda kuchukulia gari pale. Ama anaenda kuchukulia. Pesa za serikali ndio zimewekwa hapa. Na kusema kweli, serikali haiwezi leta pesa pahali inajua si kwake. Serikali inajua hapa ni kwake. So, ni pesa ya serikali imelala hapa na haifanyiwi kazi. So, ni vizuri pia iangalie registration hiyo ndio shule iweze kuendelea. Tutumie pesa ya serikali katika kufaidi wananchi. Tungeomba ofisi ya mbunge, kwa sababu hiyo ndio kazi yake, moja ya elimu za msingi, aweze kung'ang'ana na registration, ipate title deed, na pia ndio iweze kufanyiwa registration. Tungeomba hivyo. Cukuru ino yambiriritie mwaka wa 2017, nirio yafinguririwe officially ni Gavana Wambora, Muchiri na Swalex, na kuma vindi iyo nginya umuthi mwaka wa 2023, ciana cia Dallas nwa iraria thina. Ciana iria nyingi tuthomithagia ciakinya PP2, na imwe ona itirathii, in fact, ciatarikia PP2, cithiururukaga itura ri igacoka gutucokerera. Ta riu mwaka wa 2023 ni na ciana ina miaka kuma 12, 13 na 10 iria ibati gukorwa i grade 1. Gitumi kiria kinene Kiratuma ciana ino iria thina ni tondu cukuru ino kuma uguo yambirirue itianandikithua officially kwa thirikari, na ni gitumi ciana ithomaga ciakinya PP2 ikathii cukuru iria i bakuvi na niyo ya Kamiu, ya urban na ya county. Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi kwanza nikaweka darasa la ECD kwa sababu ya kilio cha wazazi ambacho ni kikubwa sana katika eneo hili la Dallas. Ukweli ni kwamba tuko na watu wengi, population ambayo inaweza kuserve shule ni takriban, tuseme kama zaidi ya watu familia 18,000 zinafaa kuhudumiwa na hii shule. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba pesa za serikali zimetumika mingi sana hapa. Tumeona mijengo mikubwa mikubwa. Tuko na watoto ambao wanasoma tu darasa la ECD, ambao ndio ile darasa ambayo iko active. Lakini darasa zingine zote pamoja na hizi ghorofa ambazo tuko nazo, ni wazi ni kwamba ni pesa ya serikali ilitumika vibaya kulingana na mimi. Kwa sababu tangu hii shule ijengwe, ambayo ilijengwa na Mheshimiwa Muchiri, na tunashukuru sana. Ile kazi kubwa, ama ile kazi kubwa wao wanashindwa kama national government, ambao ndio kitu inasikitisha sana watu wangu, ni kwamba wameshindwa tu kufanya kitu inaitwa registration ya shule hii. Na bila registration ya hii shule, ni kumaanisha watoto ambao wanamaliza chekechea ama ECD classes, hawana mahali pa kwenda. Antu arume kuuma ntere cia Gatwatune ni macite bamwe na mworo untu bwa gutigera ni makubonokia kaana ga kabici nikenda gatikariganire bururu. Mariuga kwina ikundi imingi iria ciithiritwe ikithondekwa cia gutethereria kaana ga kamwari, na ni untu uria utumite kaana ga kabici gakariganira bururu kana gagatigwa mbeboni. Thirikari nayo ni yuritue ni yumie mono nikenda gutigira mwana o kabici na kwithirwa akiraithirirua na ati gutigwa nyuma nikenda ebana na mitugo mwanya mwanya ta utumiri bwa ndawa cia mbogita na mauntu mangi. Muthuri Muriuki niwe wina riboti ino. Mwana o mwari mutundu ni ngiri, kirinda ni 2,000, kiratu ni 2,000. Indi twi kiongo ni kibau, kiratu ni 200, shati na muguto ni 100, kwou ui mama ngujwa. Bwona bukauga atiri, "Iji ni mantu jamaingi." Mami, baba, ka butiji kaba kaiji ni kaba kari. Runandi ni rugono rwa kaana kaiji, uria kethwa gatirianirite maturene, gitumi konekene gagicoka nyuma, nontu bwa gitumi giki, kanisa ya Gatuatine, itongeretwe ni munene wa Kaburu, bethwa bakija amwe na kureta twana tutu twiji, i njira imwe ya kubaa maritano, na kinya kubokeria kimuturire. Ikio nontu jatui ja antu arume, kana CMA, turaugire tukagwata aana betu njara, tukagwata kaana ga kaiji njara, kenda tumboka opportunities ing'anene na mwana o mwari, kenda bomba gucindanaga. Gutiatuike kaana ga kaiji gagatigiri nthi mono, kana gakoriritie mono. Ja baatu arume tworirwe gukaranagia na aana betu, nario tukari na semina inene mono ya gutwoneria baatu ja aciari uria tubati kuthithia, kwoneria aana baba uria babati kuthithia, na inya kanisa uria ibati kuthithia kenda kaana ga kaiji na kaana ga kaari tunthe twewa twanya tung'anene. Gatuatine Catholic Church iria iri under Mujwa Parish, kureta boy child kuma uria munini mwanka uria mukuru, na kumba kubariria, kubatara na moritani jamega mono, kwona aana baba bagwikirwa moritani kuringana na miaka yao, ni untu bubwega sana na bwa gwikumiria. Aria bagutikiria kia bata nandi ni kwona atongeria bonthe bakwija amwe na gwita maturene nikenda gutetheria na batwiji baria baurite ntere iji. Twana twetu twa twiji turia twingi twi ngugine ja Kwale, turia twingi kwa rest cietu, turia twingi tugwitithia bodaboda, turia twingi twatonyere mantune ja bangi, nontu urita kuja cukuru ukethira kirasi kina ari babaingi, indi twana twa tu boys itukai. Na tioka twana tutio, twana turioka twi nja. Kwou batwi ja atongeria ba ntura, atongeria ba miriga, atongeria ba kithirikari, twinthe tugwatanireni, tumire twinthe, tugwate kaana ga kaiji njara. Ona aria bonthe bauririte, twite tubacwe no tubacokie macukuru, na baria bakwenda gwikua rehabilitation tubaikie, it is not too late. Aana betu no batetheke, bagacokera na bakabua. Ukimaliza shule, kama wewe ni mtoto wa kiume, unapewa kazi, unaambiwa ujitafutie ili uweze kukidhi mahitaji yako. Then unaona mtoto wa kike ama msichana Akimaliza shule, yeye anakaa nyumbani, anaambiwa ataendelea na masomo, wakati kila wakati mahitaji yake yote anashughulikiwa na wazazi wake. Tugategera ikwari na ikundi mwanya mwanya bia human rights biria bitwire kwariria mantu ja girl child, na girl child for years okirua mono, boy child agitigwa ainyiritue, kinya bugatega masukuru, bugatega analysis cia masukuru, ibukwona uria boy child atigi nyuma, lakini kanisa iji nontu bwa gutwonia mufano jumwega mono, ndende nya makanisa jangi tugwatira buu buri untu bwa bata sana, kwona ati boy child agukura, akuthoma, noona nafasi sawa na boy, rather girl child. Nkiripotera